Ok, nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua dlawg, ib hnub tshab dlua lawm hab, hnub no kuj yog hnub thib ob kuv nam wb tau lug kawm thaij YouTube es leej twg ho nyam saib peb no los paab na subscribe rua peb hab, kuv nam wb txuj kev npau suav wb lub wb qhov goal yog xaav kom tau 1000 tug follower rua lub xyoo tom ntej no yog 12 lub hlis na. Ok, so kwv tij neej tsa Hmoob txhua dlawg mej yeej pum kuv naj nub aub me nyuam le no, kuv xaav qha rua tsoom hluas paub has tas ua ib tug leej txiv yeej tsi yooj yim. Yog has tas koj tseem hluas hluas es koj ho npaaj tas yuav yuav quas puj no los kuv xaav kom koj ua tib zoo xaav seb koj tus kheej puas tau ready, koj puas tau muaj dlej num zoo, koj puas tau like ready yuav take care quas puj hab me nyuam thaum ob peb lub qhov ncauj yuav noj lawm thaum nws nyob nyuab os. So kuv thaij koj, kuv yuav coj koj hab peb txhua dlawg pais saib kuv nam me ntsis seb hnub no nam yuav ua dab tsi rua kuv hab nam wb ob leeg noj. Ok nam, hnub no tuav kav theej os, tuav kav theej kwv tij neej tsa Hmoob, kwv tij neej tsa Hmoob mej saib mas kuv nam mas yog ib tug haib tag. Nam ces qab vaag tsib taug ces dlug lug. Kwv tij neej tsa Hmoob txhua dlawg tsi muaj dab tsi yuav classic tshaaj no ok. Ntawm no yog kav theej ok, nam muab cub, nam yuav muab coj lug tuav rua nam wb noj ntsuag mov, noj le no ntag txhaj le tsi phaj nyaj. Ho ntawm no yog dab tsi? Ntawm no yog kua taum zaub tsuag no, kuv nam mas ub haib tag tag. Ho ntawm no yog dab tsi? Ob peb kaaj txuj lom dlog nam yuav npaaj muab coj lug tuav ntxug cov kav theej no ok. Laug zuj zug ces yoo ib yaam le qhov ab ab yog qaab zib lawm, ho qhov qab qaab zib yus tsi xaav noj lawm vim vas tas nws paj phaj nyaj. So saib le no hab es tsoom hluas txhua dlawg pais yuav kav theej yuav tej yaam le no rua koj nam koj txiv noj hab, puab txhaj le txoj ntshaav zoo yog na yom. Noj kav theej zoo dlua yog, noj kav theej hab. Cov nib yog nam tsov nam npaaj ua ib plag nam hau ntxuag mov na yom. Yeah, so ua ntej os yuav pais noj kav theej tuav ces kuv tug me ntxhais los kuj xaav has nyob zoo mej hab. Es le kuv has tsoom hluas txhua dlawg, mej yog cov muaj moo es mej tseem muaj nam muaj txiv nyob kho kho ntsug mej tes kav tsij hlub hlub cov laug. Le kuv has hlub hlub cov laug tes zoo yaam le yus tau ib thooj koob moov nyob huv tsev le ntag. Yaav ntuj puag thaud cov laug ib txwm has tas hlub hlub mej nam mej txiv es lwm hnub mej nam mej txiv dlua toj lawm mej thiaj le tau txais koob moov. Tab sis tam sim no no mas nws tsis yog le os. Koj muaj nam muaj txiv nyob huv tsev tes koj muaj koob muaj moov nyob huv tsev le ntag. Vim has tas koj hab koj tus quas puj mej los yog ua dlej ua num khwv khwv kawg le. So muaj cov laug tes cov laug twb paab koj zuv me nyuam, twb paab koj tu qaab vaag tsib taug ces qhov no twb dlawm lawm koj le ib qho kev nyuaj sab ntau ntau lawm. Tsi le hov ces ntshe koj yuav tau coj koj le me nyuam pais rua tug ub tug no paab zuv los yog tau nrhav babysitter. Qhov no mas yog qhov kuv has tas ua le caag es cov laug nyob huv tsev thiaj le tau koob moov na yom. So kav tsij hlub hlub mej nam mej txiv na, ua phooj ywg ntsug mej nam mej txiv hab, khwv khwv los nco ntsoov xaav txug yus nam yus txiv has tas yus nam yus txiv nyob tom tsev laj laaj nyob hab. Es yog tej thaum muaj sij hawm los coj quas puj me nyuam coj nam coj txiv pais ua si hab. Nam, koj xaav moog ua si qhov twg lub weekend no? Koj puas ntsug peb pais party pem Saint Paul? Yeah, so nam kuj muaj nam ib txha kwv tij phooj ywg Hmoob os saib saib nam tom Facebook, puab kuj nug nug nam tas peb xaav ntsib koj nam hab, koj nam yog ib tug leej nam os coj tug cwj pwm tau ntxim hlub ntxim nyam tshaaj plawg le. So tej zaum yog nam kaam pais ces peb yuav coj nam pais peg lub Valentine party hab. Yog kwv tij neej tsa Hmoob, kuv yeej yuav thaij ua ntau zuv le hab, tam sim ne kuv yog ib tug YouTuber lawm, nam kuj yog ib tug nas ej ntawm peb tshooj YouTuber lawm. Na yog lwm qhov tes yuav muaj nas ej zoo nkauj tab sis ntawm peb no ces kuv nam yog tug haib tshaaj plawg ces kuv tus quas puj yog tus zoo nkauj number ob ntawm peb lub production luj no ok. So npaaj, nam twb npaaj kua txob no lawm ces peb yuav tuav lawm nam yog. Koj twb tsau ntsev peb no yog. Nam os, no mas kuv twb has os. Tuav kua txob tsis lwj mas kwv tij neej tsa yuav paub nam lub sab. Lam zoo nkauj coj kub ntau ntau xwb cas tuav kua txob tsis lwj xav seb. Dlaag xwb. Kuv nam mas teg sib los yeej lwj los vim kuv nam lub sab zoo, zoo phaab huv zoo phaab nrau tib si. Nam mas yog thaud nam tseem hluas txiv tuaj yuav nam ntxuv zog xwb, txhob le hov mas nam twb xeem tau dab tsi ntxhais nkauj ntsuab tim Vees Cas lawm na yog. Koj puas ntseeg koj tus kheej? Phooj ywg, ok, kuv nam mas khwv kawg. Txhua txhua tag kis nyab wb tsis tshua khoom ces nam yeej yog tus ua noj ua haus ntau xwb na yog. Tsis tshaib plab li lauj. Puab cov laus mas puab nquag, kuv saib mas yog li nam puab nyob tsis tshua taug li, puab mas yuav tsum ntshav hauj lwm ua ntshav dab tsi tu li. Ua nyab wb mas txhob khoom, khoom kawg sis wb xav muab khoom plig rau wb tus kheej pais pwg xwb hos. Nam no tseem siv nyag kev tuav ntej, ntshai kawg ne. Los, kuv nam mas sab zoo tag, lub tawg kua txob no qha nam lub sab tawm plaws lus lawm. Nam txuj kev zoo yeej tsis tag plaws, lub tawg kua txob los twb nkag sab. Saib mas, saib mas kwv tij neej tsa Hmoob, kuv nam ob nyuag teg xwb ntsoog mos nyoos lawm yog. Sab zoo tag nqua tag. Tsuag tsuag nqaj lub hlais. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, sab ntawm no nam kuj muab tsub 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 tau muag kag na. Saib no, saib no, ntsw kag kua txob, noj kag no ib dlaim thiab. Ab kawg. Nam tuav kav theej kag ntxim ntxim qab tam sim no na. Na, laug no mas yim noj ab yim qaab yom. Puas qaab zib, koj puas tseem hais? Sim hab. Qaab os. Tsis nij ntsev peb no ntxiv os. Ok, npaaj ib plag peb tso mov noj, ok. Mej xuas dlawg lug ntsug peb noj, ok. So kwv tij neej tsa Hmoob, nam kuj tuav tau dlaus kag lug rua ntxim ntxim qaab le mej pum no lawm ntag. Tab sis ua ntej ho kuv coj mej npawg sab tsi, ok. Nas ntsuav los muaj na, nco ntsoov na. Dlhau ntawm nas ntsuav kuj muaj thawv kim hab, ok. Kwv tij neej tsa Hmoob, ntawm qab vaj tsib taug no muaj txhua tsav txhua yaam le. Xij, lub pob tawb hov lam muaj nyob hauv xwb tsis tsuab, ok. Muab hem kom nas ntsuav tsis txhob lug dlua dlua thoob khib nyiab xwb. So nam peb lub vaj lub tsev kuj muaj txhua tsav txhua yaam, ok. Ok, so nam kuj tsis tau ib txha nqa mos lwj tshab dlua hab. No hab cov no plawv os. Ab Moob, ntawm no yog kuv tus tub ntxawg, kwv tij neej tsa Hmoob, ntawm no yog kuv tus tub ntxawg, ok. Ab Moob say hi. Ntawm no kuj yog kuv nam taab tom hlais plawv mos lwj. Rov qaab sim cov kua txob ko yom. Ub, sim zog, sim zog, sim zog. Nam, ab los ab, qaab los qaab. Ntsim los ntsim, ab Moob. Ok, npaaj noj tau. Ok, kwv tij neej tsa Hmoob sawv dlawg, nam wb kuj ua zaub ua mov tav hlo lawm, tshwj xeeb tshaj plaws yog pluag no, ok. Cov nam cov txiv nyob tom vaj tom tsev, mej ntsug nam wb noj hab, nqa mos lwj hab plawv mos lwj tsi. Ok, nam sim nqa mos lwj ntej kag. Koj mas dlaag tas li, noj kag nqog kag. Sim ho, sim koj cov xim mws ho. Ui, muaj tseem kawg os. Yog, yog hab nuv na, nuv yog ib qho tshwj xeeb tshaj plaws ntawm cov laug hab na. Ok, kwv tij neej tsa Hmoob, kuv yuav muab teeb tsa mej ntsug nam wb noj mov ua ke, peb yuav tsis muab hlaa li, xuas dlawg noj tshaj qaab. Ok, kwv tij neej tsa Hmoob sawv dlawg, noj lawm. Mej ntsug cov tas ib paab me nyuam no mas muaj ib ob tug tshaj le nyam nyam noj ab ntsug nam hab txiv xwb. So kuv yog tug muaj moo, kuv paub khoom qaab yog dab tsi. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, ntsug ib koob wb noj qaab kawg, tav mos lwj rau tsuag qaab kawg. Hab nas, hab kom puab paab nas tsom. Hab nej paab caum ib qub wb ob nam tub. Ntsuag no no khwv kawg. Ntau ntau, lub ko. Tsis he puas qaab npaum li hav. Nyob tsis tau li, ua noj ua nub ua mov hwb tsuag tsuag tas zaj tas zog. Tab sis luag txaj muag tas, tsuas paub hnub no xwb tsis paub pig kig, yeej meem noj kom tsim nyog, hnav tsim nyog, muaj ib daim tshab yeej meem hnav, ib daim qab yeej meem noj. Tej khoom qaab li tsob qha puab cov hluas tsam los puab txawj lug noj ces tau yuav tim Thaib tim Nplog tuaj ces kis khau yuav tsis tau noj. Neb yog tug taav mos lwj nag mo ke. Nam muaj es pais kuv mam pais yuav ib lub tis hais zem na es koj mam li ua nqaij nyuj qhaa peb noj. Nqaij mos lwj qhaa. Tus noj mov nqij nas. Ooj noj mov. Mov ooj tseem yuav me nyuam mov ooj tsis tau noj laiv. Nam wb ob tug YouTuber ua ntej. Nqaij mos lwj nws qab, yog cov mos lwj mos no, tab sis mas nqaij mos lwj nws khov tsaij txoj sai. Tau noj tsev thaum kub ne. Qab no qab. Kwv tij neej tsa Hmoob mej txhob txhawj, ok. Kuv nam wb ob leeg noj ces wb yeej noj me ntsis rau mej tib si hab peb subscribe tau, ok. Rau qhov mas coob mas lawv tsis tau noj ntxuv lawm. Lig lig lawm ob lwm sim ob mas lig lig lawm mam noj. Kuv thiaj li yog tus nquag hla los, kuv hauj lwm sim ob los kuv yeej sawv ntxuv ntxuv nam noj mov. Ib koob mas ib koob thiaj noj nrog kuv ntxuv. Yog tus laib koob hmoov ntau dua. Ok, peb muab peb qhov video xaus li no rau lub no xwb, kwv tij neej tsa Hmoob ib plag ces twb yuav mus hauj lwm hab. Na, koj tes thov subscriber. Kwv tij neej tsa Hmoob, mej twg los pum los pab subscribe rau kuv na, thov kom mej tau koob hmoov ntau. Bye bye.